chuoib, fáilte isteach chuig an ceacht Fónaice. Is mis is Saidhbh agus seo é mo chara Tom. Tom, céir atá tú ag iche? Cáis. Well, tásúla agam go bhfuil gur glúsa oscailte mars gná mar inniu táid chun fuam nua a ólam le chéile. Déir a mise i dosach é agus an sin déir a tosa é. Mise, tosa. An uam nua ná. C. Bhfuil si ban anna rá? C. Ítach agus tá muide in an c a chluistal ag tús gach ceantas na rudí seo an dhearm muid le chéile iad. Capal. Capal. Ítach. Come on. Come on. Agus úsáid an muid come on chun amáneachta imirt. Carried. Carried. Agus tá sam go daithníonn carried í le coníní. Conín. Conín. Cut. Cut. Meow. Nó beidir go ndearn tú cat ag breathar de chanúint. Cáis. Cáis. Agus sinna bhí anithe ag tam ar ball. Seo é an symbol nó an litir a bhhainid leis an bhuam c. Seo é an litir C agus tá muide chun é scríomh le chéile. Le de bhéir dosach. Tás náimmuid an seo agus rachamuid timpeall ar túthal agus stop. Má leanna mar rai ach sin na circle ach caithmuid stoppa an seo. Aríist le de bhéir. Tás náimmuid an seo agus rachamuid timpeall ar túthal agus stop. A níis le de bhfíseán luí. Tás náimmuid an seo rachamuid timpeall ar túthal agus stop. A níis a fáistí I nniu dóla muid fuam nua. C. Béidir go bhfuil an uam c le chluistal I do anam. Béidir cosú le cahal nó cormach nó catríana